Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wala hawla wala quwwata illa billah, amma ba'd. Kaifa halukum ya syabab? Alhamdulillah. Alhamdulillah hari ini Syekh telah hadir di tengah-tengah kita. Sedikit ya salayang pandang tentang Syekh. Beliau bernama Syekh Abdullah bin Salim Al-Harbi, ya, murid dari beberapa masyayikh di Arab Saudi, ya, di antara guru Syekh Muhammad Saleh bin Muhammad Al-Utsaimin, kemudian Syekh Salih Al-Syekh, ya, mufti Arab Saudi sekarang, dan masih banyak ya guru-guru beliau yang lain. Untuk ya, konsentrasi pendidikan dari Syekh sendiri, ya, beliau ini pakar di bidang akidah serta pemikiran kontemporer. Dan Syekh sekarang ya dosen di beberapa perguruan tinggi di Arab Saudi serta menjadi musyrif di beberapa sekolah Al-Qur'an di sana. Fa la nuridu an nutil alaikum ya syabab, al-fursa maftuha li Syekh, falyatafaddal mashkuran wa mahjuran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فحياكم الله جميعا أيها الشباب، وهذه هي الزيارة الثانية لكم، ولا أدري هل تذكرون أم لا. Ini adalah ziarah yang kedua ya Syekh kepada kita. Apakah antum ingat atau tidak? Yang mana yang paling senior di sini kelas 3? Kayaknya antum belum datang ya? Iya. Nah. النبي صلى الله عليه وسلم خرج من بيته ذات يوم بدون كتابة كلمة. Jadi suatu ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluar dari rumahnya. فلما خرج عليه الصلاة والسلام فإذا الصحابة الذين يحبون أن يقتفوا أثره يشاهدون النبي صلى الله عليه وسلم ويسأل بعضهم بعضا إلى أين سيذهب عليه الصلاة والسلام. Nah, ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluar, maka ada beberapa sahabat yang penasaran dengan apa yang ingin dilakukan oleh Nabi dan kemana Nabi akan pergi. Makanya sahabat ini yang pergi mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم يمشي في شوارع المدينة الضيقة، يدخل شارعا ثم يدخل الآخر والصحابة يشاهدونه. Nah, akhirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berjalan di beberapa jalan di kota Madinah, dan dia memilih jalan yang sempit. Ya, masuk di jalan sempit ini, kemudian masuk lagi ke jalan yang sempit berikutnya, dan para sahabat yang mengikutinya ya menyaksikan bagaimana apa yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فوقف عليه الصلاة والسلام عند أحد الأبواب وأخذ يقرع الباب. Kemudian Nabi Muhammad berhenti di suatu rumah dan akhirnya Nabi mengetuk pintu rumah tersebut. أحد الصحابة الذي هو بيته لا يدري من الذي يطرق الباب. Sahabat yang berada dalam rumah ini ya, tidak tahu bahwasanya Nabi Muhammad ya dialah yang sedang mengetuk pintu rumahnya. فجاء هذا الصحابي إلى بابه حتى يفتحه ويظن أنه أحد الصحابة الآخرين. Kemudian ya sahabat ini pemilik rumah datang tiba-tiba membuka rumah. Nah, dia mengira bahwa yang mengetuk rumah ini ya, sahabat yang lain, bukan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dibukalah pintu rumah tersebut. فلما فتح الباب فإذا أمامه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nah, ketika dia membuka rumah maka terkaget. Ternyata di hadapan sahabat ini adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فقال يا رسول الله
أنت تأتي إلي هل أمرتني حتى أنا آتي إليك. Kemudian ya sahabat ini bertanya kepada Nabi, "Wahai Nabi, kenapa engkau yang datang kepadaku? Engkau bisa saja memerintahkan untuk aku yang datang kepadamu." وكان فرحا مسرورا النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ عليه الباب ويدخل بيته. Nah, kemudian sahabat ini merasa ya, sangat senang. Bagaimana bisa ya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang sangat mulia, datang menuju rumahnya, mengetuk pintu rumah sahabat tersebut. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم كلاما انتبهوا له جيدا. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan nasihat kepada sahabat ini, perhatikan baik-baik nasihat tersebut. Qala lahu inna Allah amara Jibril an ya'murani an ati ilaik. Nah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala, ini kata Nabi ya, kata Nabi kepada sahabat ini, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Jibril agar memerintahkanku untuk datang ke rumahmu. An ati ilaik wa aqra'a 'alaika suratal bayyinah. Kemudian ya, datang kepadamu, kemudian aku akan membacakan kepadamu surah Al-Bayyinah. فقال له هذا الصحابي الله ذكر لك اسمي، يعني كان يظن أنه يا رسول الله اذهب لأحد الصحابة، فهو يريد أن يتأكد الله قال لك اسمي. Nah, kemudian sahabat ini pengen mentakkid ya, apakah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan namaku di hadapanmu Rasulullah? Dia ingin mentakkid bahwasanya benar ini dia yang disuruh, rumah dialah yang disuruh untuk didatangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam na'am. Kemudian Nabi menjawab, "Iya, namamu disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala." Allah Azza wa Jalla khaliqul kaun ya'mur Jibril a'zam al-anbiya بأن يذهب إلى محمد صلى الله عليه وسلم، يأمر جبريل أعظم الملائكة بأن يذهب إلى محمد صلى الله عليه وسلم أعظم الأنبياء حتى يذهب من بيته إلى بيت هذا الصحابي الذي كان معتنيا بالقرآن. ما شاء الله. Allah Subhanahu wa taala, ikhwah sekalian, memerintahkan malaikat Jibril. Yang kita tahu malaikat Jibril ini adalah malaikat yang paling mulia, diperintahkan untuk memerintahkan Nabi yang paling mulia untuk datang ke rumah sahabat ini, yang ternyata sahabat ini adalah orang yang sangat memperhatikan Al-Quran, sangat suka dengan Al-Quran. هذا الصحابي سأذكر اسمه بعد قليل بعد القصة الثانية. Nama dari sahabat ini akan Syekh sebutkan setelah kisah yang kedua. Siapa sahabat ini? Nah, هذا الصحابي الجليل جاء عند النبي صلى الله عليه وسلم. Sahabat ini ya, suatu hari datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم سأله سؤالا. هذا السؤال قال له أي آية في كتاب الله أعظم. Nah, jadi ya Nabi bertanya kepada sahabat ini ya, ayat apa yang sangat ya mulia, ya azim di Al-Qur'an. نحن نعرف الآن أي آية في كتاب الله أعظم من هذا الحديث، لكن الصحابي لا يدري أي آية. القرآن آلاف الآيات، والسؤال الآن يريد النبي صلى الله عليه وسلم أن يستخرج له آية من كم آية القرآن؟ أكثر من 6,000 آية. يريد آية واحدة هي أعظم آية في كتاب الله. قال الصحابي الله ورسوله أعلم. Nah, kita sekarang tahu ya ayat itu yang paling mulia di Al-Quran itu apa. Nah, tetapi dulu sahabat ini belum tahu. Ya, maka ya dari sekian banyak ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan, kurang lebih ada 6.000-an ayat lebih yang Allah Subhanahu wa taala turunkan. Nabi bertanya, satu ayat yang paling mulia, ayat apakah itu? فقال النبي صلى الله عليه وسلم أي آية في كتاب الله أعظم. المرة الثانية
قال الصحابي: الله ورسوله أعلم. Nah, ditanya lagi kedua kali kepada sahabat ini, ayat apa yang paling mulia dalam Al-Quran? Maka sahabat ini menjawab, ya Allah dan Rasulnya yang lebih tahu. المرة الثالثة قال له: أي آية في كتاب الله أعظم؟ والنبي صلى الله عليه وسلم يعرف هذا الصحابي أنه معتني بالقرآن، فقال الصحابي: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم، ضرب على صدره من شدة الفرح وقال: ليهنك العلم أبا المنذر، ليهنك العلم أبا المنذر، أي هنيئا لك، يعني أنت رجل معلم، هنيئا لك هذا العلم. نعم. Nah, jadi dia untuk ketiga kalinya lagi ditanya sahabat ini, ya ayat apa yang paling mulia dalam Al-Quran? Nah, maka sahabat ini bertanya, mungkin karena dia malu kepada Nabi, dia menjawab, dia katakan, ya Allah dan Rasulnya lebih tahu. Padahal Nabi tahu bahwasanya ya sahabat ini termasuk di antara sahabat yang sangat perhatian dengan Al-Quran. Akhirnya ya sahabat ini pun membaca ayat kursi yang tadi dibacakan oleh Syekh. Kemudian Nabi pun mengatakan, engkau adalah orang yang ya, telah diajarkan ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala. أبو المنذر هذا الصحابي صاحب القصتين هو أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه وأرضاه. Masyaallah. Jadi sahabat yang disebutkan dan diceritakan oleh Syekh tadi adalah Abul Munzir, dan dia adalah sahabat yang bernama Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu. أبي بن كعب الذي كان لما جاء في عهد عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه قال لأبي بن كعب وتميم الداري أمرهم بأن يصلوا بالناس التراويح. Nah, Ubay bin Ka'ab ini yang dulu pernah diperintahkan Umar bin Khattab untuk ya, mendirikan sholat tarawih secara berjamaah di zamannya Umar bin Khattab. أخواني الكرام، العناية بالقرآن ترفع صاحبها وتعليه وتجعله في منازل عالية. Jadi ya ikhwah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, perhatian kita kepada Al-Qur'an itu bisa mengangkat derajat kita ya di derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه لما أراد أن كان خليفة المسلمين في ذلك الوقت، فاستدعى أحد الصحابة ناداه الذي كان أميرا على مكة، أراد أن يذهب معه في سفر، فهذا الأمير لا بد أن يجعل خليفة له على مكة يدبر أمورها. فقال له عمر رضي الله تعالى عنه: من جعلت على أهل مكة؟ أهل مكة قريش أشراف يعني لهم منزلة، من جعلت أميرا عليها؟ نعم. Jadi ya suatu ketika Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, dia seorang Amirul Mukminin, ingin mengajak gubernur Mekah, ya pemimpin kota Mekah ketika itu untuk melakukan safar. Nah, tentu gubernur Mekah ini dia harus mengangkat seorang wakil untuk menggantikan dia sebagai pemimpin sementara di kota Mekah. Maka Umar pun bertanya, ya siapa yang engkau akan jadikan wakilmu nanti kalau engkau bersafar denganku? Ya kita tahu ya kota Mekah ketika itu ya ditinggali oleh orang-orang yang luar biasa, ya penduduk Quraisy. Nah, قال جعلت عليهم ابن أبي أبزة، رجل يقال له ابن أبي أبزة. قال ومن هو؟ قال مولى من الموالي، يعني من الذين هم في منزلة أقل من قريش. فقال له عمر: كيف تجعل على أهل قريش هذا الرجل؟ فقال له: إنه من أهل القرآن. فسكت عمر رضي الله تعالى عنه، لأن عمر يعظم القرآن رضي الله تعالى، وإذا كان هذا صاحب القرآن خليفة عن المسلمين فسوف يصلح الله شأنهم. Nah, masyaallah. Dan ya Amir Makkah ini berkata, ya aku telah menjadikan wakilku di kota ini namanya Ibnu Abi Abzah. Ini nama yang asing, ya, nama yang asing. Maka Amirul Mukminin pun Umar bin Khattab bertanya,
siapa itu Ibnu Abi Abzah? Dijawablah sama Amir Makkah ini, pemimpin Makkah, gubernur Makkah, dia seorang maula minal mawali. Maula itu ada beberapa pengertian, ya mungkin di sini dia berarti mantan budak yang sudah dibebaskan. Berarti posisi dia kalau secara taraf sosial dia dengan orang Quraisy jauh di atas dia. Dia hanya rakyat biasa sebenarnya. Tetapi kata Amir Makkah kepada Umar, ya kenapa? Apa sebabnya dia memilih Ibnu Abi Abzah ini untuk mewakili dia? Karena innahu min ahlil Quran. Sesungguhnya dia ini adalah orang yang cinta dengan Al-Quran. Nah. ولذلك أيها الشباب كتاب الله عز وجل من أخذ به رفعه الله لأن هذا صفة من صفاته لأن كلام الله صفة لله سبحانه وتعالى والله عز وجل يعز من حفظه قلبك إذا كان في كتاب الله اعلم أن قلبك شريف له منزلة عالية. Nah, ya ketahuilah ikhwah sekalian dirahmati Allah oleh Allah Subhanahu wa taala, ya orang yang dekat dengan Al-Qur'an, yang menghafal Al-Qur'an itu memiliki derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena kalamullah ini adalah merupakan ya sifat dari Allah Subhanahu wa taala, dan ketahuilah ya hati-hati di hati kalian, qalbun kalian yang memiliki Al-Qur'an itu ya derajatnya ya sangat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. طيب أنا أريد واحد من الشباب يأتي عندي هنا. Satu orang. Siapa yang mau maju? Tafadhal. Ayo, Syatibi berani. Nah, tafadhal Syekh. طيب أهلا وسهلا. كيف حالك؟ ما اسمك؟ نوفل الآن لو أعطيته مليار روبية ما شاء الله. أعطيته مليار روبية وقلت له اجعلها في جيوبك. Novel kalau dikasih uang 1 juta, ya kemudian ditaruh di kantong-kantongnya. Seandainya. وقلت له اذهب إلى بيتك. كيف سوف تمشي؟ Nah, kemudian dikatakan kembali ke rumahmu. Nah, bagaimana dia akan berjalan ke rumahnya? امشي يلا امشي. Ada uang banyak di kantong antum. حفظته. هل تمشي بسرعة؟ Jalan dengan cepat antum أو تمشي بهدوء؟ ترجم. بسرعة. تمشي بسرعة. طيب تسقط jatuh الأموال. uangnya. Nah, bagaimana kalau jatuh uangnya kalau antum jalan cepat? Diambil lagi. Diambil lagi. أخذه. تحدث بالعربية إن شاء الله. تحدث بالعربية. طيب. فإذا أخذه سيسقط آخر ويسقط آخر، لكن هل ستمشي بهدوء؟ لماذا تمشي بسرعة؟ Kenapa antum jalan dengan cepat? Ya hatta la ya'khudhuhu ghayruhu wa yahtafiz hadzal mal. طيب يسقط منه المال. Kalau إذا jatuh, مشى بسرعة سوف يسقط ويشاهده الناس. Nah, kalau jatuh bagaimana? Kalau jatuh itu uang ratusan juta misalnya. ويأخذ مرة أخرى أستاذ. يأخذ مرة أخرى. طيب بارك الله فيك. إذا كان هذا المال الكثير عندك في جيبك وتحمله، لا بد أنك سوف تفكر كثيرا كيف ستحافظ عليه، أليس كذلك؟ Nah, jadi kalau uang itu ya, banyak di dalam kantong antum pasti akan berpikir bagaimana cara menjaga uang ini agar sampai ke rumah dengan kondisi yang utuh. Nah, فإذا أردت أن تمشي في أي شارع لا تفكر هل أمشي في هذا الشارع أو أمشي في الشارع الآخر أو الثالث. Tentu ya kalau kita akan berjalan di suatu jalan, kita akan memilih ambil jalan ini atau jalan mana yang ya sekiranya itu lebih aman untuk menjaga harta kita ini. وسوف تفكر هل ستمشي بسرعة أم ببطء. Nah, dan juga antum akan berpikir, antum akan berjalan dengan cepat atau pelan-pelan. وسوف تفكر هل يمكن أن أمر الدكان أو أذهب إلى البيت مباشرة.
يعني ستعمل عقلك دائما. Nah, jadi engkau akan berpikir, aku singgah sebentar dulu di toko buat beli sesuatu, atau langsung ke rumah. Di sini ya otak kita itu terus berpikir, bagaimana cara ya menggunakan uang yang banyak ini. لأنك تحمل مالا كثيرا. Nah, karena ya engkau itu sekarang sedang membawa uang yang sangat banyak. سورة واحدة من كتاب الله، آية واحدة من كتاب الله أعظم من هذا المال كله. Nah, ya satu ayat yang kita hafalkan ikhwah sekalian itu lebih mulia daripada seluruh harta yang kita punya. ولهذا أنت حينما تحفظ هذه الآية لا بد أن تفكر، هل أنا كغيري في مشيتي، في ذهابي، في مجيئي، في أخلاقي، في تصرفاتي، أنا أحمل القرآن، لا بد أن أعتني وأنتبه لهذا القرآن الذي في قلبي. Nah, makanya ya antum sebagai orang-orang yang menghafal Al-Qur'an itu harus berpikir, antum itu beda dengan orang-orang yang lain. Ya, bagaimana cara antum berjalan, bagaimana cara antum berbicara, bagaimana cara antum berhubungan dengan teman-teman yang lain, ini pasti berbeda. Karena apa? Karena antum adalah orang-orang yang menghafal Al-Qur'an. ولذلك قال بعض السلف ينبغي لحامل القرآن أن يصلي إذا الناس نائمون، وأن يصوم إذا الناس مفطرون، وأن يذكر الله إذا كان الناس لاهون. Nah, ya, makanya ya sebagian salaf berkata, ya seorang yang ahli Quran, penghafal Al-Quran itu seharusnya dia itu melaksanakan sholat ketika orang-orang tertidur, sholat malam maksudnya. Seharusnya dia berpuasa ya, ketika orang-orang tidak berpuasa, dan seharusnya dia berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala ketika orang-orang lalai dari zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. فيا شباب القرآن، يا أهل القرآن، الله الله بالتحلي بأخلاق القرآن. نبينا عليه الصلاة والسلام تقول عائشة رضي الله تعالى عنها كان خلقه القرآن. Nah, maka ya, para penghafal Al-Quran sepatutnya kita ini ya menjadikan akhlak kita itu akhlak Al-Quran. Ya, Aisyah pernah berkata, sesungguhnya akhlak Nabi itu adalah Al-Quran. وتعني عائشة أي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعمل بكل ما جاء في القرآن من عقيدة ومن أحكام ومن أخلاق. Nah, ya maksud dari Aisyah bahwasanya akhlak Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah Al-Quran, bahwasanya ya dulu Nabi itu mengerjakan semua perintah yang ada dalam Al-Quran, dari akidah, akhlak, solat, ibadah dan seterusnya. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وذهاب همومنا وجلاء أحزاننا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. جزاكم الله خير على حسن الاستماع، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. نعم. حياكم الله يا شباب. Hal Nah, fadhal ya syabab. Silakan yang ingin bertanya, yang bisa bertanya langsung dengan bahasa Arab, maka bertanya langsung dengan bahasa Arab. Kalau ingin diterjemahkan ada bayarannya. Nah. Fadhal ya syabab, ada yang ingin bertanya? Nah. Bahasa Arab, bahasa Indonesia? Berdiri ya. Assalamualaikum. Al-Quran yang dapat memberikan kepada kita kebaikan atau keburukan kelak di akhirat. Bagaimana cara supaya kita terhindar dari keburukannya? Qad yakun yani al-ayah allati hafizna yakunu hujjatan lana wa hujjatan alaina. Fa kaifa yani tariqa yakunu al-Quran hujjatan lana wa la alaina fil akhir. ترجم ما سمعوا. Naam. Ada fahim soal ya Syekh. Nah, jadi ya tadi sudah dengar tadi soalnya? Ya, jadi Quran itu katanya ya kalau kita hafal itu bisa menjadi hujjah untuk kita atau hujjah bagi kita. Ya bisa menjadi musuh kita atau teman kita. Nah, maka bagaimana caranya agar Al-Quran ini menjadi teman kita nanti di akhirat, bukan menjadi musuh kita. Nah. أولا هذا السؤال مهم جدا جدا. نعم.
Nah, ini adalah soal yang sangat penting ya, perhatikan baik-baik jawabannya. وكان أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه إذا أراد أن يحدث بحديث كان يسقط مغشيا عليه ثم يحملونه ثم يسقط مغشيا عليه ثم يحملونه ثم يسقط من شدة ما سمع من النبي صلى الله عليه وسلم وكان هذا الحديث يؤثر فيه هو فما هو هذا الحديث؟ Nah, jadi Abu Hurairah, kita tahu ya, Abu Hurairah ini termasuk di antara sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis. Dia itu ya, ketika mau meriwayatkan hadis, ada satu hadis yang mau dia riwayatkan, pingsan. Ya, kemudian bangun lagi, pingsan lagi. Bangun lagi, pingsan lagi. Kenapa? Karena hadis yang akan saya sebutkan ini, yang akan diriwayatkan oleh Abu Hurairah, itu memiliki ya, dampak atau athar yang sangat luar biasa di hati Abu Hurairah. فكان هذا الحديث ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أن من أصناف هذا الحديث أحدهم يسأله الله عز وجل ماذا عملت في الدنيا؟ قال حفظت كتابك، حفظت القرآن. قال ولما؟ قال حتى أصلي فيه وأقرأه فيقول له كذبت وتقول له الملائكة كذبت إنما حفظت القرآن لكي يقال قارئ وقد قيل رياء وسمعة يقال قارئ وقد قيل فيؤمر به فيدخل النار وهذا أول من يدخل النار نسأل الله السلامة والعافية. Jadi ada hadis yang sangat ditakuti oleh Abu Hurairah, yaitu di antara salah satu dari 3 orang yang pertama kali akan dilemparkan di api neraka, itu adalah penghafal Quran abal-abal. Nah, jadi Allah akan bertanya kepada dia, ya, apakah engkau sudah menghafal Al-Quran? Dia bilang iya. Untuk apa engkau menghafalnya? Kata Allah Subhanahu wa taala, ya untuk sholat, untuk beribadah. Tetapi ketika itu Allah Subhanahu wa taala berkata, kadzabta, engkau berdusta. Kemudian malaikat juga berkata, engkau berdusta. Sesungguhnya orang ini hafal Al-Quran hanya untuk dikatakan, ya hafalannya bagus, dia seorang qori, ria, ya kesombongan. Akhirnya yang terjadi, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan malaikat untuk membawa orang ini dan dilemparkan dia ke dalam neraka Jahannam. إذن أول نقطة حتى يكون القرآن حجة لك لابد أن تخلص العمل لله ويكون الإخلاص بأن تستعيذ بالله من الشيطان الرجيم الذي هو سبب الرياء. Nah, jadi yang pertama yang kita lakukan agar Al-Quran ini tidak menjadi musuh kita nanti di hari kiamat, pertama ikhlaskan, ikhwas sekalian. Ikhlaskan niat kita untuk menghafal Al-Quran ini hanya karena Allah Subhanahu wa taala, dan sering-sering berta'awudz ya, karena setan ini ya merupakan musuh kita yang akan menggelincirkan kita dari niat menghafal Al-Quran yang baik. ولذلك أمرنا الله بالاستعاذة بالله من الشيطان الرجيم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله. ما معنى استعيذ بالله من الشيطان الرجيم؟ Nah, makanya معناها ألتجئ إليك إلى الله احمني يا الله من هذا الشيطان أثناء قراءتي. Nah, makanya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita ya, ketika ingin membaca Al-Quran maka berta'awuzlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa pengertian dari at-ta'awuz itu, al-isti'adzah? Yaitu kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala ya dari godaan setan yang terkutuk ini. الأمر الآخر أن تحاول أن تعمل بأي شيء تستطيعه، تعرفه، تفهم القرآن بقدر ما تستطيع، والذي تفهمه تعمل به. Jadi yang pertama tadi apa? Ikhlas. Yang kedua, kita berusaha untuk mengamalkan apa yang kita tahu dari Al-Quran ini. Apa yang kita pahami, apa yang telah kita pahami dari Al-Quran, kita berusaha semaksimal mungkin untuk mengerjakan apa yang diperintahkan oleh Al-Quran. فإذا قرأت مثلا في سورة الحجرات ولا يغتب بعضكم بعضا فتقول أنا لا يمكن أن أغتاب لأن القرآن ينهاني عن الغيبة، فإذا اغتبت أصبح القرآن حجة علي ليس حجة لي.
Nah, misalnya ya ketika antum membaca surat Al-Hujurat, wala yaktab ba'dukum ba'du, ya. Jangan saling menggibah satu sama lain. Ya langsung dalam hati kita berkata, oke, saya tidak akan melakukan gibah. Kenapa? Ketika saya menggibahi saudara saya, maka Al-Quran yang tadinya ini menjadi hujjah untukku, dia akan menjadi musuhku di hari kiamat kelak. نعم. السؤال الثاني. Nah, jadi dua tadi ya, ikhlas dengan beramal dengan Al-Quran. Itu ya kunci untuk ya agar Al-Quran itu menjadi teman kita di hari kiamat nanti. Soal yang kedua. Cepat jawab. Ya Allah. وأنا أريد أستمع تلاوتين من الطلاب. Syekh mau mendengarkan ya dua orang yang membaca Al-Quran nanti. Ada lawan di sini. والله هذا القرآن بمقابل ها جميل صحيح. Oh, yakfi wahid ya Syekh. Yakfi wahid. Naam. Wajib Ustaz. الترجمة. Naam, jadi ya Ustaz Hamdar tadi bertanya, ya kita ini sering baca Al-Qur'an ya. Tapi kadang-kadang datang rasa malas, ya, datang rasa bosan. Ya, bagaimana cara untuk menghindar dari perasaan tersebut? يا شباب، أولا هذا الملل يعني يأتي على كل حافظ في كل العالم. لا يوجد أحد لا يشعر بالملل في بداية الحفظ. في بداية الحفظ يشعر بالملل، يشعر بالكسل، فهذا أمر ليس غريب. نعم. Nah, jadi rasa bosan ini ya, saya katakan ya, rasa bosan itu ya, datang kepada seluruh penghafal Al-Quran di seluruh dunia ini. Apatah lagi dia ya baru memulai dalam menghafal Al-Quran. Makanya rasa bosan ini bagi penghafal Al-Quran ya bukan perkara yang aneh sebenarnya. Nah, لو سألتم أكبر الحفاظ الآن في العالم الإسلامي سيقول لك في بداية الحفظ كنت أشعر بملل. Nah, kalaupun kita bertanya, ya siapa orang yang paling hafal Al-Quran di dunia ini sekarang? Kalau kita tanya sama dia, pasti mereka akan berkata, ya di pertama kali dia menghafal dia merasa bosan dan ya malas. Nah. وتجد هذا الحافظ من الحفاظ الكبار الآن في العالم الإسلامي تجده كان له زميل آخر شعر أيضا بالملل، هو استمر والآخر لم يستمر فلم يحفظ الآخر وهو استمر، فهذا الملل طبيعي، لكن كيف نستطيع أن نبعده؟ Nah, jadi ya misalnya dia punya teman ya, temannya juga bosan, dia juga bosan. Tetapi salah satu dari mereka ini tetap bersemangat untuk melanjutkan hafalannya. Yang satu dia berhenti. Nah, maka ya tugas dari kita adalah berusaha untuk menjauhkan rasa malas ini dari diri kita. Karena ini adalah sesuatu yang tabiat ya. Semua kita merasakan malas. Cuma bagaimana cara kita menyikapi rasa malas tersebut? Berusaha untuk menjauhkan rasa malas dari dalam diri kita. أول أمر لا بد أن تفهم أن طريق حفظ القرآن بدايته فيه صعوبة وآخره جميل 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 جدا. Mumtaz, Masya Allah. Yang antum harus ketahui bahwa ya semua penghafal Al-Quran di awal itu akan merasakan kesulitan. Tetapi kalau dia melawan rasa sulit itu, antum yakini akhirnya itu adalah akhir yang sangat indah untuk antum. Nah. الأمر الثاني لا بد أن تعلم أن حفظ القرآن سهل وميسر، والذي قال أنه سهل هو الله. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر، فأنت تطمئن إذن هي مرحلة فقط أتجاوزها وأنطلق. Dan yang kedua yang kita yakini bahwa menghafal Al-Quran itu mudah. Nah, siapa yang bilang menghafal Al-Quran ini mudah? Allah sendiri. Walaqad yassarna al-Qur'ana lidzikri fahal mim muddakir. Maka tenanglah hati kita, teman-teman. Memang hanya ada beberapa fase yang kita merasa malas di situ. Setelahnya insya Allah kita akan merasakan kemudahan. ولذلك تقول إن شاء الله أصبر يسيرا
ثم أنجز. Nah, makanya ya katakan dalam diri kita, kita bersabar sedikit, ya, setelah itu kita akan berhasil. هل تستطيع أنا الآن هل أستطيع أن أمشي 5 كيلو مشي على الأقدام؟ هل أستطيع أن أصعد الجبل الآن مباشرة؟ تقول لي اصعد هذا الجبل؟ لا أستطيع. سأبدأ في البداية ثم أشعر بتعب ومشقة ثم أترك وأرجع. Nah, misalnya kalau sekarang ya kita disuruh langsung berjalan 5 kilo, 10 kilo ke sana, atau langsung tiba-tiba disuruh untuk mendaki gunung, ya tentu kita tidak akan bisa. Kita akan merasakan perasaan susah. Tetapi kita harus memulainya dari hal-hal yang kecil dulu. Ya, nah. لكن إذا جاء الأستاذ وقال لي إذا أردت أن تصعد الجبل فلا بد أن تتمرن، بس أنت لا أظن. فإذا جاء الأستاذ وقال لي لا بد أن تتمرن وبدأت أتمرن حتى أسبوع أسبوعين أستطيع أن أصعد الجبل. Nah, jadi kalau ada datang ya guru antum, Ustaz antum mengatakan ya kalau mau mendaki gunung maka butuh pemanasan dulu ya. Ya. Maka setelah itu 2 pekan, 3 pekan kemudian ya kita akan mampu untuk mendaki gunung tersebut. فأنت تحتاج إلى شيء من التمرين في البداية حتى لا تشعر بالتعب والإرهاق والملل ثم إن شاء الله تعالى سوف تنطلق. Nah, jadi ya hanya butuh pemanasan sedikit ikhwan. Ya bersabar sedikit. Ya setelah itu kita akan ya, merasakan ya, dampak dari sabar kita tersebut. إذا شعرت بالملل بإمكانك أن تمشي، أن ترفع صوتك، أن تقرأ مع زميلك. Nah, kalau tiba-tiba datang rasa bosan, duduk, ya berdiri ikhwan, kemudian berjalan, ya, atau panggil teman antum, kemudian saling memurajaah serta menyetorkan hafalan. أنا مع صاحبك، مثلا أنا أقول لكم تجربة مع أبنائي، فمثلا أراجع معهم حتى نذهب الملل ونشغل الوقت بما هو نافع. أقرأ آية وهو يقرأ آية في الطريق، فأقول أنا بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين، فيقرأ هو الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. أقرأ أنا وإذا كانوهم أو وزنوهم يخسرون، ثم يقرأ هو وهكذا ونحن في السيارة فنراجع ويذهب الملل. أنت وصاحبك بإمكانكم تقرؤون بشكل مستمر فيذهب فتراجع ولا تشعر بإذن الله بالملل. Nah, jadi ya Syekh memberikan contoh ya kalau Syekh dengan anaknya ya untuk menghilangkan rasa bosan, misalnya ketika sedang mengendarai mobil, ya maka Syekh mulai murojaah dengan anaknya. Ya, Syekh membaca satu ayat, kemudian anaknya menyambung, begitu seterusnya. Nah, maka cara ini bisa antum lakukan juga dengan teman antum. Ya, tidak hanya duduk di halaqah, tetapi saling menyetorkan hafalan ayat demi ayat. Dengan ini ya bisa menghilangkan rasa bosan dalam diri kita. طيب ودنا نسمع قارئ. Nah, mana Laudin? Fadal. Syekh ingin mendengarkan bacaannya antum. Aina Laudin? Ana. Yang kedua siapa Ustaz? Dan satu lagi siapa? Satu lagi siapa? Kakak mau baca Al-Quran juga? Mau baca? Mau? Masya Allah. Habisin. Duduk. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. كيف حالك؟ ما اسمك؟ Hudzaifah? محمد عزت. ما شاء الله تبارك الله. تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف
الله تبارك الله ما شاء الله جزاك الله خير حفظك الله ما شاء Nah, yang kedua Huzaifah. Mana Huzaifah? ما شاء الله السلام عليكم ما شاء الله ما اسمك؟ هزيمة ما شاء الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. ما شاء الله تبارك الله جزاك الله خير شكرا قراءة جميلة ما شاء الله جزاك خير ما شاء الله الله يحفظهم بارك الله فيكم نختم Terusnya. إيه. Nah. Nah, kita ما شاء الله تبارك الله بإذن الله عز وجل لعلي أزوركم في المرات القادمة وقد حفظتم كتاب الله عز وجل. Masya Allah. Ya, semoga nanti kalau Syekh akan datang lagi ya mengunjungi kita, maka antum semua yang ada di sini ya sudah menyelesaikan hafalan Quran antum. Amin. آمين به. بارك الله فيكم بارك جزاك الله الله. فيك. بارك الله فيكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Nah, ya alhamdulillah. Yang kita yang cukupkan. أنا أقول لهم أرغب في البقاء والحديث معهم لكن عندنا معاهد أخرى سنزورها في الطريق. عندنا كم معهد يا شيخ؟ بقي 3 معاهد. Jadi Syekh ingin lama-lama dengan kita, tetapi ya jadwalnya Syekh setelah ini akan ya mengunjungi ya sekolah lagi yang lain. Nah, hayakumullah syabab ya kita ucapkan terima kasih kepada Syekh. Ya kita tutup dengan doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.